5, 4, 3, 2, 1. Happy birthday, Kuya January, and God bless. And God bless. Nyor, John Ray, happy birthday. Tanda ka na. Kaya natuli ka na. Mag-ingat dyan palagi. God bless. More chicks to come. Or more babies to come, Nyor. Ingat palagi. Happy birthday, John Ray, with Rian. John Ray, sana ma-achieve mo yung mga dreams in life mo. Tapos mag-ingat ka palagi. Alam mo naman na mahal ka namin, mahal ka ni ate, mahal ka ni mama, lahat mahal ka ni kuya. Alam mo na yun kung ano ang mga limitasyon para ma-achieve yung mga dreams mo sa buhay. Alam naman namin, continue lang sa pagiging mabuting kuya at saka mabuting anak. We miss you, John Ray. We love you always. Happiest 21st birthday sa'yo. Enjoy mo lang. Tapos, wag mong kalimutan si God. Mag-pray ka, magpasalamat ka sa mga blessings na binibigay niya. I love you. Ingat palagi. Lang. Nyor, happy birthday. Kampay na. Happy 21st birthday, John Ray. Nung una pa lang kitang nakitang, lit-lit mo pa, super cute, gwapo na bata, at saka masunurin, malambing sa magulang, sa lahat ng tao, at napaka respeto sa nakakatanda. Pagpatuloy mo lang yan lagi. And wish you good health and happiness always. Basta dito lang kami lagi sa'yo. Nagmamahal sa'yo lagi at nagagabay. Love you and happy birthday! Jan, happy birthday, Jan. Manghinaot ko Jan nga magtarong kas imong pantrabaho aron makatulong kas imong ginikanan o panggahapon imong kagulingon Jan pag-amping sa pagtrabaho aron ka kaluyan sa Ginoo nga tagaan pagtaas nga kinabuhi nga daghang pang mga kaadlaw ang moabot kanimo. Happy birthday ulit Jan. Na-miss ka. Bye-bye Jan. I miss you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.